Ama le loi teni hi adam dinga kibol vang ahipoi, athilbol dan ho hi ivet na hile, ihet soh kei diu katahsan in na. Tijeh hin, thalchang hijat kikapna la, Pathen in ahinna te ho avenpeh jeh in Pathen chunga kipa thu kasei in, chuteng le nam mipi te ho ibonchauva ipanlah nau le, Pathen koma itaona jal uva hi, dam ahi ti hi tuni nikho in kaga seidoh nom in. Hiche bana, pan hatah in napeh jing u hitin, Pathen koma hin taona hin jui jing peh u hitin, nam gollhang ho hiuvin, nam ngailutna neitah hin kum banga, gol le dai jong ginglou a, neh le chah, sil le chen jong gentheina tamtah toh a, panla a, inchen louchen jong donsah lou hel khom a, frontline a um ho ding hin, athah a ben tuni nikho hin, panla thah kit u hitin. Tua hin mipi ho, kanu chankhompi ho hin, adeh in kaga tepna nom pen chu, masa, amaho hin gal akap uvin, imelmateu toh tia hi kidou jing a hinkho iman nau hin gal akap jing uvin. Hichea chu inam gollhang ho hin, volunteer ho hin, abonchauva hin, tua hi eiho hin ibet diu, ikithopi diu, ipanpi diu, ichan geiya boina toh ham tia hile, boina hijat chun atoh e tile, idel khom diu, pan ilah khom cheh diuvin jong, kanu chankhompi ho jouse jong kaga tem.